Шух дика верг Къуръан Ӏамийнарг ву, дӀахьехнарг ву бохуш хилча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу хьадисехь хьуна дика ду, ахь Къуръан Ӏамо волу хьо. Муха Ӏамадо ахь иза? Патар дезий хьуна? ДӀаяздан деза. Ручка езий хьуна? Еза. Доска, мел, жайна, дӀавоьду хьо. Тажвид правилаш Ӏамо езий ахь? Еза. Тажвид правилаш пайхамар заманчу, Ӏалайхиссалату, цо ваха хиъна тажвид иштта, иштта окхузара хӀара дош, иштта окхун сифаташ иштта ду хьуна, хӀуруфаш иштта хӀара сифаташ хьадаха, кхузахь рахават ду хьуна, кхузахь шиддат ду хьуна, кхузахь хӀамс ду хьуна, кхузахь шиддат ду хьуна бохуш сифаташ Ӏамош. Иштта хьамийна цо Къуръан? Ца Ӏамийна. Къуръан пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀадешна, шен массо а сифаташца. Цо ма-дешшара цуьнан асхьабаш хьалаьцна. Хьалаьцна. Дагахь хьалаьцна. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-дарра дан гӀерташ хьо валахь, кхидерг дерг ша дерг хьарам деш, иштта хӀунда ца Ӏамадо ахь иза? Цундела шариӀат правила ю, къаӀидату шарӀи ю. Хьукмул васаил, хьукмул макъасид. Хьо ахь достигнуть ян гӀерташ йолу цель юй, цуьнан хьукм дуй, хӀун хьукм ду хьажа веза хьо. Къуръан Ӏамадар мел деза ду Далла гергахь? Деза дуй иза? Ду. Хьо цига тӀеоьцуш болу некъ доска леладар, цундела хьуна доска леладахь, ручка лелаяхь, тетрадь леладахь, масала, Къуръан ахь доьшучу хенахь подставка лелаяхь, Дела хьахочу хенахь суьранаш леладахь, хьан хьуьйнахь йолуш йолу Дела хьахор даьӀа «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» ала волуш ву хьо, суннат ду хьуна иза алар дуй? Ду. ТӀаккха суьранаш леладар ду хьуна суннат. Хьо цель тӀе вуьгуш долу дела иза. ХӀунда аьлча оцу хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шух дика верг Къуръан Ӏамийнарг ву, дӀахьехнарг ву бохуш хилча, шух Къуръан Ӏамийнарг ву, тӀаккха ручкица дӀа а яздеш, къоламца дӀа а яздеш, тетрадь долуш, муӀаллиму сани йолуш, тажвид правила дӀа а яздеш, доска тӀехь дӀа а яздеш, мадраса йолуш, жамиӀат, иштта ма ца боху цо. Цу маьӀно чулоцу ша дерг, ша дерг цу чу доьду иза. Цу заман чохь ца хиллехь, цу чу доьду иза. ХӀунда аьлча и хьадис шеца бакъ хуьлуш ду ахь, цу тӀе буьгуш болу, ша болу некъ. Цундела боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху динах долуш юкъадаьлларг духатоьхна дац шуна. И ду иза. Динах ма ду иза тахана хьо оцу некъана тӀе вуьгуш дерг, хьо оцу некъа тӀехь хьо сацош дерг, хьуна Къуръан Ӏамош дерг, хьо хьоьца Къуръан сацдеш дерг. Оцу цу заман чохь хилла дацахь и некъаш, тахана, масала, оцу некъашца хьо цига тӀе воьдуш далахь, динах ду иза.